When the Lord healed me of cancer Mukama bwe yamponya kookolo over 20 years ago, emyaka 20 n'omusobi egyayita, God healed me instantly. Katonda yamponya mbagirawo. But there remained something in my life. Ne waliwo ekyasigala mu bulamu bwange. I had to deal. It took me a year to deal with it. Kyantwalira mwaka mulambo I didn't have pain. Nali sirina bulumi. But I knew, I felt. Listen carefully to this prayer. Don't even say it. Let me first say it. Soko osirika owulire. Because there's something I want to say. Okinjagala okwogera. How these sicknesses come in our bodies. Engeri zijja mu mibiri gyaffe. I renounce and break every witchcraft word Neegaanira mmenya buli kigambo n'ekyeddogo spoken ekyayogerwa against my body. Eri omubiri gwange. Owulira? Say, I renounce Gamba neegaana and break era mmenya every witchcraft word buli kigambo kyonna ekyeddogo spoken against my body. ekyayogerwa eri omubiri gwange. Every incantation, Buli kulaamiriza. every enchantment, Buli kulaamiriza. every sorcerer's formula Buli nkola y'omulogo directed eruŋŋamiziddwa against my health, eri obulamu bwange. I cancel. Nsazaamu. Now, you didn't hear what I said. Kyenjogedde tokiwulidde. Every incantation, Buli kulaamiriza. every enchantment, Buli kusamira kwonna. and every sorcerer's formula. Na buli nkola yonna ey'omulogo. Do you know Obadde omanyi another word for sorcery ekigambo ekirala eky'obulogo is pharmakia? ye famakia. Do you know sorcery is pharmakia? Obadde okimanyi nti sorcery The famakia. spirit of sorcery Omwoyo gw'obulogo is the one that brings chemicals and toxins and drugs in our children, and they manifest sometimes autism. gwe guleetera bikemiko n'ebiragalagala mu mibiri gy'abaana baffe oluusi ne baleesibwa nga autism. Do you know Obadde the omanyi spirit of sorcery can keep you on drugs the rest of your life? omwoyo w'obulogo asobola okukubira ku ddagala obulamu bwo bwonna bwonna. And you know drugs is poison. Ate ng'omanyi ddala nti n'ebiddagala butwa. And you know they never tell you that this is poison. Nga tebabagambanga nti obubeera butwa. They just tell you you have to take it every day. Bagamba buli lunaku oteekeddwa oddimira. They never tell you you are damaging your liver. Naye tebagamba nti n'ekibumba ky'oli mu kikosa. They never tell you that you are now under the control of a drug. Tebagamba nti kaakano eddagala eri kufuga. They never tell you Tebagamba that now you are possessed by a drug. nti kati olinyiddwako It starts like a help. kitandika ng'obuyambi. Like, for example, Ekyokulabirako painkillers. endwadde ziwonya obulumi. It starts as a pain to deal with your pain. Agamba kenda gaba gakola ku bulumi bwo. Then later you become addicted to a painkiller. Oluvannyuma n'obeera nga tokyasobola kubeera nga tomize peinikiira. When the Lord healed me of cancer Mukama bwe yamponya kookolo over 20 years ago, emyaka 20 n'omusobi egyayita, God healed me instantly. Katonda yamponya mbagirawo. But there remained something in my life. Ne waliwo ekyasigala mu bulamu bwange. I had to deal. It took me a year to deal with it. Kyantwalira mwaka mulambo I nga didn't have nkigonjoola. pain. Nali sirina bulumi. But I knew, I felt, I don't know, I didn't have pain, Ng'obulumi tebuliiwo. but I knew, I felt I had pain. Naye ate nga muli mpulira nti nyina obulumi. I had been so much used to pain, Nga namanyiira nnyo but so obulumi. I always wanted, I got a feeling that I need to protect myself before the pain happens. Ne ntuuka ekiseera nga mpulira neetaaga okwekuuma ng'obulumi tebunnabeera. I had been in pain for years. Nga okumala emyaka mbadde mu bulumi. God heals me, Katonda n'amponya. but I still have a fear that a pain may be there. Naye ate nembanga n'okutya nti obulumi buyinza oba bukyaliwo. So I end up Ne nkomekerera guarding myself from pain, nga neekuuma okuva eri that obulumi. every day I was taking tramadol, Nga buli lunaku mmira tramadol. a drug called tramadol. Eryo eddagala eriyitibwa lityo. Now, that the day I've not taken tramadol, Ng'olunaku lwesitalimize. I have a pain, I have a headache, Omutwe gunnuma. I feel weak, Mpulira nga ndi I munafu. feel low in energy, Mpulira nga sirina I maanyi. feel disoriented, Mpulira nga I feel depressed, mpulira nga I feel nnyigirizibwa. empty. Mpulira nga ndi mukalu. And so I wake up in the morning, Nenzuuka ku makya I take tramadol. nga mmira eddagala Around eryo. lunchtime, I feel weak, Ekyemisana bwe my nnafuwamuko energy is dying, nga mpulira I take nnafuwa tramadol. era mmira eddagala Before I sleep, nga sinneebaka. the spirit is telling me, Omwoyo guba guŋŋamba if you don't take it, bw'otalimira by the time you wake up, bw'onaazuukukira you will have pain. ogenda bba olina obulumi Then it became a bondage. ne bufuuka obusibe.
So I decided one day. lunaku lumu I remember nensalawo I went to a place called Kako nagenda mu kifo ekiyitibwa Kago in Masaka there. eyo e Masaka And one of the things I had gone to deal with, kye nali ngenza okukolako I had many things, but this time I said, this addiction, I'm going to break naye it. nagamba addiction ngenda kugimenya I'm going to break it. ngenda gimenya So I went to that place. nengenda mu kifo ekyo I didn't go with Tramado. saagenda na Tramado. Now, to walk from that place to go to where there's a shop, okutambula mu kifo ekyo ogende you need to go to Nyendo. nga weetaaga Very genda far. paka Nyendo wala nno So for the time I'm there, abbanga lye I nabala eyo cannot go to that nga place. siyinza genda mu kifo ekyo I began dealing with it. ne ntandika And the okukikolako Lord said to me, mukama naŋŋamba son, mutabani it is rooted in the witchcraft. kisimbiddwa mu The ddogo. witchcraft in your bloodline, eddogo mu luli the olwo witchcraft you served, eddogo lye waweerezanga caused cancer. lye lyaleeta And now kookolo. the same witchcraft eddogo is lyerimu bringing another naye bondage. lireeta obusibe The bondage obulala on a painkiller. obusibe bw'eddagala eryo Is there anyone here waliwo omuntu yenna wano that you are addicted to a painkiller? ng'olina eddagala ly'omira buli lunaku Painkiller. eddagala And eryo you obulumi. know it's an addiction. ng'omanyi nti no kakati walitamira Don't fear. totya Just lift your hand and say, I'm yimusa here. omukono mu bbanga gamba nze nzuuno Let me see the hands. kandabe emikono mu bbanga It's going today. kigenda genda olwaleero You're going to break it today. tugenda kimenya olwaleero Now, don't do like this. tokola Say bwoti like this. omukono gubeere gusimbalaala I'm addicted to a painkiller. ogambe nti no sobola Let me kubeera see the hand. I want to know how big, how bad it is. njagala mmanya kibakosezza Today, in the name of leero Jesus, mu linnya erya yesu say, I renounce, gamba negaana every witchcraft word, buli kigambo kyonna ekyobulogo every incantation, buli kulaamiriza every buli enchantment, kutaamiriza every sorcerer's formula buli nkola y'obulogo directed against my health. eruŋŋamirizo eri obulamu I bwange cancel you now. ekusazaamu kati I break menya every curse buli kikolimo of infirmity eky'obugongobavu placed on my family line bakulinyirwa famire yange through occult means. okuyita mu ngeri Say, I ez'obulogo break gamba menya every curse buli kikolimo of infirmity eky'obugongobavu placed on my family line ekyali bakulinyirwa famire through yange occult means. okuyita mu ngeri Say, I z'obwakuti command gamba ndagira every witchcraft planted sickness. buli ndwadde yonna eyava ku ddogo Say, I command gamba ndagira every witchcraft planted sickness buli ndwadde nga yava mu ddogo to be uprooted okusigukurwa from my body ova mubiri gwange and my family ne famire yange now kati in Jesus' name. mu linnya erya Say, yesu I command gamba ndagira every witchcraft planted sickness buli ndwadde ng'eva ku ddogo to be uprooted okusigukurwa from my body ova mubiri gwange and my family ne famire yange in Jesus' name. mu linnya erya yesu I didn't hear you. sibawulidde Say, I command gamba ndagira every witchcraft planted sickness buli ndwadde yonna eyasimbibwa to olw'eddogo be uprooted okusigukurwa from my body ova mubiri gwange and my family. ne famire yange Lift your voice and command it. yimusa eddoboozi lyo giragire Team, write that prayer here. muwandiike essala ku lutimbe Team, write it there. muwandiike essala Say, ku I lutimbe command gamba ndagira every witchcraft planted sickness buli ndwadde esimbiddwa mu to be ddogo uprooted okusigukurwa from my body ova mubiri gwange and my family ne now famire yange in kati Jesus' name. mu linnya erya yesu Lift your voice and pray. yimusa eddoboozi lyo saba I say, lift your voice and pray. ŋambye yimusa eddoboozi osabe Lift your voice and pray. yimusa eddoboozi lyo saba I command them to leave now. giragira eveewo kati I break every curse of infirmity menya buli kikolimo n'ekyobugongobavu placed on my family line ekyali bakugirwa famire through yange occult means. okuyita mu ngeri z'obulogo I command every witchcraft planted sickness ndagira buli ndwadde yonna to ey'obulogo be uprooted okusigukurwa from my body and my family. mubiri gwange ne famire The yange stripes of Jesus emigo gya yesu are my healing. kwe kwonyezebwa No kwange weapon formed against my teja health kuweza kiwezo n'obulamu shall bwange prosper. kinalaba mukisa No weapon formed against my health teja kuweza kiwezo n'obulamu shall bwange prosper. kinalaba mukisa I command ndagira every witchcraft planted sickness buli ndwadde yonna to ey'eddogo be uprooted okusigukurwa from my
body now. vambiri gwange From my kati body now. vambiri gwange Lift kati your voice and pray. yimusa eddoboozi ly'osaba Lift your voice and pray. yimusa eddoboozi ly'osabe Lift your voice and pray. yimusa eddoboozi ly'osabe Sikele bragada masadia. Ragada breko shilebaya. Lift your voice and pray. yimusa eddoboozi Lift your ly'osaba voice and pray. yimusa eddoboozi ly'osaba Shikele bragandea. I command ndagira every witchcraft planted buli sickness ndwadde nende to be uprooted from my body now. sigugula vambiri gwange kati In the name of Jesus. mu linnya erya Be yesu uprooted from my body now. sigula vambiri Be gwange uprooted from my body sigula now. vambiri gwange Be kati uprooted from my body sigula now. vambiri gwange Be kati uprooted sigokorora from my family now. vanfamire yange Be kati uprooted. Be sigokorora uprooted. sigukurura Be uprooted sigukurura from my children now. vambaana bange kati In the name of Jesus. mu linnya erya yesu I command ndagira every witchcraft planted buli sickness ndwadde to ey'ettoko be uprooted. To okusigukurura be uprooted. To sigukurura be uprooted now sigukurura kati from my body, vambiri from my gwange family, vanfamire from my yange family. vanfamire In the yange name of Jesus, mu linnya erya yesu lift your voice and pray. eddoboozi ly'osaba I command, ndagira I command, ndagira I command ndagira every buli witchcraft planted kusibwa ebyasiibwa sickness, endwadde planted sickness endwadde to be ezasiibibwa uprooted, to be osigukurura uprooted. osigukurura Sibawulira, I don't need to you be uprooted.